Selamün aleyküm arkadaşlar, Kuruluş Osman'ın yeni bir analiz videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar, ilerleyen bölümlerde karşımıza birçok tarihi olay çıkacak. İlk olarak Sultan Alauddin Moğollar tarafından öldürülecek ve yine Sultan Mesud tahta oturtulacak ve aynı şekilde Osman da İsmahan Sultan'dan kurtulacaktır. Ve Sultan Alaaddin. Ve sonra tarihi Osman Körfezi'ni göstereceğiz, çünkü tarihte Osman birbiri ardına Bizans kalelerini fethetti. Ve ilerleyen bölümlerde Osman Gazi'nin fetihlerini göstereceğiz arkadaşlar. Bu konudaki görüşleriniz nedir, yorumda mutlaka anlatacağım. Bir sonraki videonuzda görüşmek üzere, o zamana kadar Allah hafız.